Россий президент Владимир Путинын федерал погынлан посланийже тыманмеш калык коклаште шарлен. Тудо ик могырым йӧршын вучыдымо, вес могырым куандарыше лийын. Кажне сферыште ончыкыжым могай-гынат вашталтыш-влак лийыт. Туныктыш аланыште, мутлан, класс вуйлатыше-шамычлан ешартыш оксам тӱлаш палемденыт. Тыгай пуртымашым кажне туныктышо куанен вашлийын. Мыйын шонымаште, кажне класс вуйлатыше Владимир Владимировичын посланийжым куанен вашлийын. Паша чынжымак моткоч шуко. Койыш-шоктыш денат тунемше-влак моткоч тӱрлӧ улыт. Кажныж дек посна подход лийшаш. Класс вуйлатыше эше психолог да наставник. Федеральное собрание. Класс вуйлатыше-влаклан ешартыш оксам 2013 ийыштак тӱлаш тӱҥалыныт. Классыште 35 йоча деч шукырак гын веле вуйлатышылан тӱжем теҥгем ешарен тӱленыт. А 2013 ийыште туныктымаш аланыш пурталтше закон почеш аудиторийысе огыл занятийлан оксам регионысо бюджет гыч ойыраш тӱҥалын. 2013 ий гыч тӱҥалын тачысе кече марте сӱрет тыгайрак. Класс вуйлатыше-влак аудиторий деч ӧрдыжсӧ ешартыш пашалан компенсационный оксам налыт. Тудын кугытшо регионысо туныктымо тӧнеш деч шога. Эн изи кугытым тӱжем теҥгем кодымо. А кушто йоча-влак чынжымак шукын улыт, паша ятыр, класс вуйлатыше-влак тушто 3 тӱжем теҥге марте налыт. У тунемме идалык гыч класс вуйлатыше-влаклан ешартыш шийвундым тӱлаш тӱҥалыт. Тудын кугытшо 5 тӱжем теҥге. Оксам федерал бюджет гыч ойырат. Тидын нерген Россий президент Владимир Путин шке посланийыштыже палемден. Современная школа – это современный учитель. Его высокий статус и общественный престиж. К середине наступающего десятилетия национальная система профессионального роста должна охватить не менее половины педагогов страны. В перспективе не только в сфере общего, но и дополнительного профессионального образования. Ближе всего к ученикам их классные руководители. Такая постоянная каждодневная работа, связанная с обучением, воспитанием детей – это огромная ответственность. И она, конечно, требует особой подготовки наставников и их особой поддержки. В этой связи считаю необходимым уже с 1 сентября ввести специальную доплату классным руководителям в размере не менее 5000 рублей за счет средств федерального бюджета. Здесь тоже много споров. Это же обязанности регионов, здесь присутствующие в зале это хорошо понимают, но все-таки что такое классный руководитель? Это воспитатель, а это все-таки федеральная функция. Посланийыште йоча-влак шотыштат вашталтышым пуртымо нерген йоҥген. Элнан президентше тӱҥалтыш класслаште тунемше ӱдыр ден рвезе-влакым шокшо кочкыш дене яра пукшаш тӱҥалаш кӱлмӧ нерген палемден. Марий Элыште тиде тунемме идалыкыште тӱҥалтыш школышто 34 тӱжем утла йоча тунемеш. Эр кочкыш кокла шот дене 37 теҥге шуэш, кечывал кочкышын акше 47 теҥге да Андрий обед 25 теҥге. Вашталтышлан кӧра ача-ава-влак кокла шот дене ик йочалан 1 тӱжем теҥге оксам аныклен кертеш. Тачысе кечылан тӱҥалтыш школышто 63% йоча кочкеш. А теве неле илыш ситуацийыш логалше ешла гыч йоча-влакым йӧршеш огыт пукшо. У вашталтыш пурен шукта гын, тугеже кечывал кочкыш ден чыла йоча темше лиеш. Туныктымаш деч посна посланийыште тазалык аралтыш сферылан кугу тӱткыш ойыралтын. Пытартыш жапыште эмлымверлаште специалист-влак огыт сите. Тиде нелылык поснак районлаште шижалтеш. Сандене тений гыч медицина вузлашке абитуриент-влакым тунемаш налме радам вашталтеш. Предлагаю в новом учебном году существенно изменить порядок приема в вузы по медицинским специальностям. По специальности лечебное дело 70% бюджетных мест станут целевыми. По специальности педиатрия 75%. Квоты на целевой прием будут формироваться по заявкам регионов Российской Федерации. Они должны, но они, в свою очередь, должны предоставить гарантию трудоустройства будущим выпускникам. Марий Элыште целевой манме направлений кадр шотышто улшо нелылыкым кораҥдаш полшышаш. Земский доктор да земский фельдшер программылан кӧра тиде йодыш эркын рашемдалтеш, но паша ситышын уло. Республикысе йоча клиника эмлымверым кадр шотышто 75%-лан комплектоватлыме. Но районласе эмлымверлаште узкий манме специалист-влак укелан кӧра ме чӱчкыдын районлашке, военкоматлашке лектын коштына. Туштат кадр-влакым комплектоватлыме лиеш гын, тунам кажне еҥ медицина полышым жапыштыже да нелылык деч посна налын кертеш. Ончыкыжо медицина вузлашке направлений деч посна тунемаш пураш лиеш гын, ординатурышко тыгай йӧн уке. Чыла бюджет верым узкий манме специалист-влаклан целевой направлений почеш тунемаш пураш ыштат. Тидым президент посланийыште палемден. Пытартыш жапыште тунемын лекше специалист-влак кугу олашке каяш тыршат. Тиде йодышым рашемдыме амал дене президент медик-влакын пашадарыштым тӱлымӧ темымат нӧлталын. Ончыкыжым специалистын пашадарже кок ужаш гыч лиеш. Иктыже – пеҥгыдемдыме оклад, кокымшо – ешартыш пашам ыштен налме шийвундо.